Ɛ wä bɛ kɛ wä kap ni rɛy jiɛn ni thär rɛy jiɛn ni bɛ kɛ wä jiɔ yɛn ni cia. Ɛ cia video ni cia kɛ share kɛ cia ŋɔ cia kɛ share kɛ cia nyin kumɛ cia kɛ share. Ɛnɔnɔ guɛyɛ jɛ. Bɛ rom kɛ dɔw. Kɛ kɔn ruac ni dɔw kɛ kɔ ci ruac ni thi kɔ ganun da dɔw. So ganun kɔn waya mi dɔw. So kɛ jɛ kɛ kɛ ŋarä ji̱ kumɛ ganun da dɔw. Ti kɔ peace kɛ kɛ. Cɛrɛ mi ca lar kɛ ŋuanɛ wala kam da kɛ jaŋ thilɛ malec. So kam da thilɛ peace kɛ kɛ thilɛ malec kam da dɔw kɛ ruadɛ. So thilɛ mi dee nɛ ŋɔŋ thin kɛ mɔ kɛ lueth bi na thurɛ ni yin ɛ bɔny ruac jɛ kɛ social media ba yɛn kɛ ba yɛ kɛ fä kɛ ŋu. Muc ni ti kɔn lär kä kumɛ kɛ ji̱ kɛɛl ciɛ ni ti kɔn ci dual kɛ ji̱. Ti ci dual dual kɛ ni bi threat. Cu kɔn nɛy ti nɛy dɔɔri. Ci nɛy bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi nɛy threat jɛ lar ji̱ gɔaa kɔn wi̱ny nɛn a tɛɛ dɔɔr kä mänɛ ji̱ Jubɛ bä ram ti wi̱c ɛ dɔɔr bä. Ci bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi threat kɔn Jubɛ mi nan ɛ dɔɔr kɛɛliw cɛ city that Jubɛ dɔɔr kɛɛliw thil ram bi luɔ̱ŋ nɛy threat. Nɛy wä ji̱n kuŋ a control mɛɛt in na nɛy wä ku control ɛn ɛ network mɛɛt in na thil network ku control. So tɛkɛ ti dee jakä duŋ Uganda, duŋ Uganda ci control ji̱. Dee kɛ jak kɛ nyin Kenya, nyin Kenya ci control ji̱. So ti kɔn muc control cu na threat kɛ kɛ, and what we know so far is just a threat. Cɛ yɛ guic cɛ kɛ wä ji̱n tɛkɛ mä go̱o̱r bi lan ni jɛ kɔ kɛ tɛ mä go̱o̱ri. Threat cɛ lät. Threat cɛ lät. Second, then kɛ country, dhɔr mɛ cɔalɛ tɛkɛ mɛ cɔalɛ freedom of speech. Then kɛ mɛ cɔalɛ freedom of speech. Kɛ Canada, kɛ US, kɛ Europe kɛɛliw. Tɛkɛ freedom of speech. Cäŋ nɛ president. Deri warɛga, deri kär kɛ thil lɔ ki̱n kä cɛ idɛ bɛ yɛn mi ci kär kɛ thil lɔ ki̱n dɛ ŋu. So bec nɛ ma kulɛ lan ti ba na ɣam kɛn. Kɛ lan ti ba na ɣam kɛn. A jɛ ni jiɛ kɛ America. Ma lan ti ba na ɣam kɛn. A jɛ ni lo̱k kɛ America mɛ. Cu pen mɛ kun a challenge nɛ nɛ jiɛ kɛ kä kumɛ nɛ deri ala kä tax nɛ deri ala kä mɛ nɛ. A department ci challenge ji̱ nɔ. Bi bä raar kɛ evidence kum ni kum jɛ challenge department mɔ ŋu kä US. Kä ram mu jɛ challenge ŋu ma ya high profile mi mu jɛ challenge ŋu. So tɔtɔ cieŋ kɛn kɔ la wä nɛ ithin kɔ ŋäc nɛ yɛ wu mi wu ben ji̱n kɛ ganun ca wä bä ŋa wä käp. Then bi no̱o̱ŋ ganundu and then ba jɛ lo̱c ganundiɛn. So kɔ tini tekɛ ganundiɛn ci nɛ gak kɛ ji̱. Kä ca yɛ guic ciɛ wä mi di̱i̱t. Guaya mi tɛ ganunde te nɛ rɛy duar thɔŋ mi kɔn nuɔrɛ rɛy ganun nɛ kɔn ti la kuɔm kɛ na rɔ nuɔrɛ mi dan. Yes, ram mi guan kac cäŋ nɛ rɛy nuɔrɛ. La lar kɛ jɛ ram mi la dɛ mɛ kac. So tɛkɛ ti ŋuɔni la lar kɛ mi dan cäŋ ti nɛ ganun nɛ kɔ bä. Ti kum nɛ la nɛ nɛ ŋa mɛ cɛ mi jiɛ cɛ cɛ. So in my view kä lumɛ kɔ ilueth cuɔrɛ jɛ käp la mi ni kɔn tiak cuɔr dual ni kɔn tiak kä social media. A raar ruac nɛn jɛn kuɛn nɛn nyin ku ti gɔri a gɔr nɛ ji̱n ku yɛn anɛ wala cin a la nɛ yɛ ti wala mi cin a dɔŋ cin a dial dual. Kä Uganda gɛn ɛ Kenya kɛ ror buin nyin a dual ba na wä yɛn a Makuei Lueth. So don't be fear kɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth ma ni show jiodu gɔa kɛ ma ni cuey jiodu gɔa. Ma ni cuey jiodu gɔa thinɛ mɛckɛlɛ kɛ ji̱ kɛ cam ni thɔɔl ku thinɛ mɛckɛlɛ dan kɛ ji̱ banɛ wä rom kɛ fiɛl. The second tayar ran ci pɛn. The third one, the final one, tayar ran ci pɛn. Tayar mi nan ram mi cin kam full information ni kɛ jol cɛŋ jiɔ bɛ kä wa, bɛ kä Bahr el Ghazal. But cɛ bä kä Bahr el Ghazal. Tayar jɛ kɛ yey. Ni ti kɔn ni cɛ nä kɛn diaal ŋuan ni dhol kä Jubɛ. Ni ti kɔn ni cia nɛn mani kɔn ni ci li̱w thin ŋuan ni jɛ kä Jubɛ thin. Tayar bɛ kɛ yey. So tayar bɛ kɛ yey. And then beni bɛ jɛ kä yey cɛ bä tekɛ mushkila in tayar. So ɛn cɛ pam luri cɛ kui̱ wä pam tɛ thiɛ kɛ kɛn cɛ rɔ piɛm pam. So nɛy ti kɔn in cɛ nä ŋuan na garɛ yey thin thaak a gar ma tinɛ kɛl a wänä kɛ mɛr kɛ mɔ dhol kuɛ Jubɛ. Gar mi yal Taban ci gar närɛ cɛ li̱w kɛ accident amɔ bä cɛ pɛn kɛ na kɛl. Cɛ yiëëdɛ jiɛŋ ni tɔ cɛl cɛŋ yɔr kä mi nan cɛŋ jɔt tɔ yar amɔ ci gar närɛ ci yiëëdɛ jiɛŋ thin. Run mɔ agua wä jɛ kɛ muɔlä kɛ Saturday kɛ Sunday wa lɔŋ bä my condolence bɛ wä nuŋ jɛ ciɛndɛ bɛ wä jɔ bɛ wä bum bɛ jɔ nɛ. It happened is accident. Tuɔɔk ni duɔɔr. Kä tayar whether cɛ piɛm ni ɛ pam kɛ ŋäcɛ kɛ ca piɛm ni ɛ pam kɛ tɔ whether ɛ jiɛkɛ. Ɛnɔnɔ cɛ mɛ dee bɛl nɛ ci ben ni cäŋ ran ca Kuoth ca la bɛl kɛ cäŋ mɛ yɛ ben. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n nɛ nɛ ɣä ri jɛ cɛ rɛ ŋu cɛ rɛ luŋ ri nɛ cäŋ nɛ kɔn ɛ dian cäŋ ɛ bi cäŋ ran ben nɔ cäŋ ri ran ɛ bi ran ri ca ti kɛ America mɛ ti kɛ Australia ti kɛ Europe ti kɛ South Sudan ti kɛ rɛ cieŋ nuɔrä ti nɛ rɛ cieŋ ni luaadu mi cieŋ du cɛ ben ca luäŋ kɛ riec. Ca la luäŋ kɛ bar yɛn cäŋ ko tɔtɔ kɛ nyin kuɔth. Thilɛ mi luäŋ kɛ riec ɛn ɣöö cäŋ ɛ bɛɛdi kä bɛ thuɔ̱ɔ̱di la ŋäc jɛn Kuoth. Ram dee mɛr ŋäc ɛn ɣöö cäŋ ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ kä cäŋ ɛmɛ ɛ bɛ wanɛ. Kɛn diaal kɛ nyin kɛ Kuoth mi cäŋdu ben. Bi wä cäŋ ma dual na kɛ lia̱a̱ ŋän dualɛ kɛ wä bakɛ ji̱ na ŋän dualɛ kɛ lia̱a̱, no, no, no. Ram dualɛ jɛn kɛ lia̱a̱. Tɛɛkɛ ram mi cuŋ ko̱r lɛŋ ŋɔlɛ ŋun jun dee ŋän mi ca wä ci dual cäŋ ŋän ci dual ŋän. Ɛn mëë lat ni ben jiɔ yɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn nɛnɛ ɛ go̱r kɛ ŋä kɛn go̱r ŋän ɛ walɛ kɛn cɛ walɛ. Ci dual ŋän kɛ kɛ. Ni jɛn ɔ kimith la kui̱ a lät gar yɛ tɛkɛ mɛ kɛlɛ mi a lät rɔɔdɛ mɔc ni ya lät cɛ wän mi dual kɛ kɛ. Lia̱a̱ dämɔ bi rɛ bɛɛkɛ yɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ. A raan nɔ kuŋ nä ɣɔɔ kɛ liɛw kɛ juey kɛ liɛw lɔɔr cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ. Mi wee bi rɛ bɛɛkɛ in cäŋdä. So mɛ kɛ cäŋdä mɛ kärɛ ben. Ɛ cäŋ ŋuan kɛ jɛ kɛn a waŋä tueth kɛn wä ni kui̱ kɛ lial kɛ ŋu kɛn. Ci cäŋdä mi naan in ca gɔr. Ɛ Kuoth ni ro̱o̱n nhial cɛ bi jakä ɣöö bɛ jiɛn, ɛ bɛ ŋuɔ kɛ ɣöö ca ŋä tueth kɛ ɣöö ca ŋä lät jiɛk ɛna. So all those things, I don't take it. I don't buy it. Cakɛ kɔk guɛy kɛ kɛ ti luɔt. Ɣöö ciɛŋ ni mɛ wuni bɛ kɛ thi ram dee luɔ̱ŋ ɛ ŋa kɛ thi ram biɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ biɛ thaa. So amäni cäŋdu ji̱n bä mi wee wä ben ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö biɛ thaa cäŋ ti ko̱r ɛmɔ. Ɛn a Salva Kiir tɛ ko̱r kɛ 21 years kä kɛ li̱w. Ɛ nath wil mɛ naŋ nath William Nyuɔn Ba̱ny nɛ mɛ lɛ wä nath William Nyuɔn Ba̱ny nɛ kɛ nɛy ti ca gɔaa lia̱a̱. No, ɛ wä ci cäŋdiɛn bä nath cuɔ dɛ̈ɛ̈ŋ nɛ mɛ li̱w kɛ ci ben ɛ cäŋdiɛn. So a raan ci jɛ la naŋ ram dual kɛ lia̱a̱ ci ji̱ nɛ leader. Mi dual kɛ lia̱a̱ dual baŋ ji̱ nä kä baŋ ji̱ duäc kä baŋ ji̱ yɛn ci ji̱ nɛ leader. Nelson Mandela mɛ ca yɛn ba naŋ luaak ba duäc ba ka̱m raar. Mani mi cɛ bi li̱w kä li̱w kɛ ɣöö tɛkɛ thi̱ji̱n bɛ bi li̱w kɛ ni ci cäŋdɛ ben. Ci run kɛ cikɛ thuɔ̱k ci cäŋdɛ ben cɛ li̱w. Ca ɣɔn ba luɛŋ ba ŋun lɛl ba luɛŋ ɣɔw dee näk kä thi̱ji̱n ba ŋun lɛl ba lɛl kɛ ŋu. Ɛ wal ya luɛŋ kɛ ni jɛ bɛ cikɛ lɛt. Ca ɣɔn kɛ luɛŋ ni näk kɛ thi̱ji̱n. Ca ɣɔn kɛ luɛŋ ni näk kɛ life. Ca ɣɔn kɛ ba lɛl kä kä luɛŋ kɛ ba luɛŋ. So ɛn wä nɛnɛ bi cäŋdu bɛ ben cäŋ ca yi luɛŋ ca ŋun lɛl ca kɛ nɔŋ ɛ wal wee muɔ̱n diaal ɛn barkɛ ji̱ lial kɛ ji̱ kɛ di barkɛ dey di barkɛ dit kä nɛn dee ni tɔ. So a raan ci la dual kɛ wä nɛnɛ ŋän la wianɛ mɔ cä wä thi̱n wä bä wä ji̱ li̱w nɔ. Kä mi cɛ ca bi tɛ bɔt di tɛ bɔt kä mi cɛ ca ci bi tɛ bɔt rɛy ko̱r mɔ kɛ li̱w ci dee tɛ bɔt. Ram mi dual ji̱ ram la jek kɛ riɛk mi dual yi ji̱ ram la jek riɛk ji̱. So ɛn ram mi dual kɛ la wä rɔ piɛm rikä cäŋ riɛk mi ci mɔ riɛk dee. La wɛr rɔɔdɛ wä piɛm tin ram mi dual. So, and this is what I know so far, wä ram mi dual cɛ gal mi wɛr rɔɔdɛ piɛm rikä mi ci mɔ riɛkdɛ. And that's what we know. Ram mi dual dual la wɛr rɔɔdɛ piɛm rikä mi ci mɔ riɛkdɛ. So ba ram mi wur mi guäth nɛ bi luth ji̱ ma ram mi nɛ bi ni nyɛn bɛ luɔth bɛ ŋa̱c wa rom kɛ ŋu. Cäŋ bi päl bä. So bɛ tekɛ ŋäc jɛ wun nɛ ram mi wɛɛ kä jɛ mɛ gak kɛ mɛ bä. Lar kɛ gat dan ca kulɛ jiök gat rɔ wurɛ dɔaadɛ ji̱. Ŋän gat mar ŋän dɔaadɛ ji̱ lɔŋ, dɔaadɛ ji̱ lɔŋ. Gat rɔ kulɛ jiök dɔɔdi ŋän tɛdi kä män ŋän bä dɔaadɛ ji̱ rom ni dhot. Män ŋän bä dɔaadɛ ji̱ rom ni dhot. Ko dɔɔdi ŋä män ŋän bä dɔaadɛ ji̱ rom ni kɛn dhot ɛnɔ. So all wä dhɔɔdi raan bi dhɔr bä mi cieŋ raan gɔaa bi cieŋ gɔaa, cieŋ raan jiɛk bi cieŋ jiɛk. And this is how life it is. So min dee ba bä kuɛ ba bä cop ni yɛn ŋuan ɛn wun nɛ ko̱r naan ci tuɔɔrɛ Gaajaak ka ni so ka ni jiɛ gɔaa ka kɛ ni kuën ŋä cɛ wädi. Mi ca wä tuɔɔ garɛ ruɛ gar kuɔth. Ka ni lär ŋä ko̱r cɛ wädi thi mi ca lär ŋä thi wä ko̱r cɛ wädi. Wun nɛ cɛ wä pee wun ni ka thi ŋä good information. The same thing ko̱r naan tekɛ Pangak. Cä ŋa̱cni wun nɛ cɛ liŋ cɛ rɛ mi ca wä ma päthdiɛn ɛn garä kuɛ mi ɛn yi kumɛ ma päthdiɛn cɛ rɛ mi cɛ rɛ mi dhot ya. Ma päthdiɛn cɛ rɛ mi cɛ dhot cɛ ya ɛ liɛŋ ɛn jɛ ɛn ɔnɔ kä ŋot ɛ thilɛ confirmation mi gɔaa, but cɛ liŋ weth mi bum mi gɔaa wä ma päthdiɛn in te kui̱ tuŋ ɛ wun mi cɛ dhot cɛ ya kɛnɛ nɛy ti dhubat ti ɔkiɛn ca dhot ca ya kɛn ɛn kui̱ ɛn. But ɛn ko̱r cɛ wädi cɛ bi mɛt kɛ jɛ. Cɛ bi lar ti kɛ ti ka luɔt yɛn ŋa̱c. Rɛy Jikäny kui̱ mɛ kui̱ Gaajiok ja mäthä kui̱ Lɔk kä ja mäthä kui̱ Bentiu ja mäthä kä Pangak kɛ jɛn tɛ rɔk rɔk ɔ ŋut ɛ bä thil ni ti gɔw ti cɛ rɛ jɛ thi̱n. Bi ya bi mɛt ma thil ni ti gɔw ti ben ca jɛ dɛ mɛt mɛt ci mɛn ku tuɔ ci mɛn ku tuɔ nɔw. Kä thilɛ ni ti gɔw ti clear ti ci ben kä my table. Ni walɛ kɛ yɔk kɛ thiaŋ bikɛ ben kä my table. There is no problem. Kɛ after 1 hour walɛ kɛ dɔŋ bikɛ ben kä my intention bikɛ ben kä my table. I don't have no problem to tell you. Bäkɛ bɛ kuën yɛ gɔaa. Bäkɛ bɛ lar yɛ kɛ luɔtdiɛn Inan in luɔt lat kɛ nɛ kɛ ɛna. Liɛp nɛ kɛ kɛ pal nɛ rɔ piny. Kä cuɔnɛ pɛth. Ku mi cɔal ɛ news ci na cikɛ la pɛth thi̱n ca ŋɔa cakɛ la no̱o̱ŋ kɛ nhial ɛ mɛn ku tuɔɔk kɛ dɔ̱ŋ kärɛ tuɔɔk nɔ. La gɔaa duɔ̱ɔ̱r mɛ yɛ tuɔɔk biɛ lar yɛ tuɔɔk. Finally, yɛn ɛ diaal cɛ lɛr kɛ malɛ. Nyɛ buɔ̱m Berlin mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ cɛ lɛr kɛ malɛ yɛn diaal cɛ yɛ ner. Ɛ manɛ ram ya kɛ ben walɛ nɛ, ci lɛr kɛ malɛ. Duɔ̱ɔ̱p cɛ tekɛ accident yɛn yan te Bilbila. So, ɛn jɛ nɔ. So, ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔ thilɛ mi di̱t ma tɛ ɔ ti ŋuan walɛ mɛ. Jiɛl cɛ luny jɔw, yes. Yɛn ɛ lär nyin kɛnɛ bikɛ jɔw yɛ run kɛnɛ muɔlɛ ɛn wä kɛ ŋunɛ ti lar kɛ kiɛ. Nɔnɔ bɛ plan go̱r nɔnɔ ca i̱ bi jɔl ani mɔ jiɛk ɛ kɛ gɔaa bɛ plan go̱r kɛ ŋuan diaal a cakɛ lät. Go̱r kɛ plan, anything go̱r ɛ plan, mɛn ɛn jal in bi ŋuɛn a bä, ma duɔp in bi cop kɛ naath, anything go̱r ɛ plan, go̱r ɛ wä ba ŋäc. Kɛ gɔaa ni wä män duɔp in an dee wek kɛ ma thok cikɛ dee wä pɛn ni kɛ min bä ma duɔp in dee wä dhɔm ni ram ma go̱r kɛn mɔ ba wä miɛrɛ kɛn bä go̱r ɛ plan. There's nothing ma better nothing. Everything go̱r ɛ plan. So cɛ inɛ mɛr jiön ni ci la rɔ cɛ gɔaa gɔaa lɔŋ, but go̱r ɛ plan. Cɛ yɛn, but go̱r ɛ plan mi gɔaa. Ma ba coordinate kɛn. Nyin kiɛn piny thɔŋ mi ŋäc kɛ kɛn. Kɔ ŋän cɛ bi la bara bɛ bi jiön ni dee ca coordinate ŋa̱n nɔ bɛ jiön ni mɛ wa coordinate kɛn ba rial kɛ kɛn ko ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱p ba ko jɛ coordinate. Nɛy ti ti piny ti kɛn ti pɛl pɛl ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn wut yɛ lɛl di kɛn ma duɔ̱p ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Tin thara raar rɔ ma cä ŋa̱c ni jɛ cieŋ tëë wal duɔ̱p ca gɔl dɔ̱ŋ ci da ci dee la kɛn duɔ̱p tëë wal. So cä ŋa ji̱n dhol Pangak kɛ ji̱n dhol Gaajaak kɛ ji̱n dhol Gaajiök kɛ ji̱n dhol Lɔkä. Duɔ̱p tëë wal kä kɛ last 3 years ago kɛn 5 years ago kɛ duɔ̱p ti ca la bi nyɔk cak ti. Cikɛ la kɛn ilin dee kɛ la kɛn mɔni ciöt kɛn lakin duɔ̱p ti kɔn jɛl kɛ naath. Dɔ̱ŋ dee kɛ la go̱o̱r. So jɛn jɛ kui̱n yɛn nɔnɔ, bɛ jiɔni yɛn mɛ, banɛ cop ni rɔɔdan, ko̱r tan rɛydɛ, mɛ wi̱cɛ liŋ yɔɔ cɛ tuɔɔk wun mɛ na don't be surprised, ko̱r tan rɛydɛ, ti kɔn peace, kɛ jaŋ. Especially cɛ lat ni jɛ ŋäni cɛŋ ti na peace kɛ jaŋ, especially White Army ti kɔn peace kɛ jaŋ kɔn nakɛ ni nɛ kɔ, duunda, cuɔl kɔ ni nɛ kɔ nak nɛ kɔ ti ca nɛ kɔ ni ti di ni ŋu mi nakɛ kɛ. Ti nɛ kɛ case, ram a kun dɔŋ White Army ti lɛ case is fine. Muan a wä kä tëë ku lat ni jɛ bɛ jiök case a jɛ nɛ case mi very clear, mi ŋa̱c kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk kɛ bɔw na ya gɔ̱a̱r thi̱n tɛ ti ŋuan ti ca lat thi̱n. Ɛ case mi very clear. Ram a jɛ nɛ bɛ case bɛ lɛ White Army ti bɛ ni rɔ case. Ram a jɛ nɛ bɛ case wä lɛ bɛ wä lɛ White Army, White Army bɛ lɛ case. White Army wä ku lɛ lɛ bɛ lɛ case ya wä lɛ fɛ. Kɛ ɣöö nhakɛ jɛ ɣöö bi ŋä wä lɛp case kɛ bi White Army wä lɛp case nhakɛ jɛ lɔŋ cɛ lɛp lo̱k ta̱a̱ go̱r ni wal wä lɛp case dee lɛp. But mi ciɛ go̱r bi wä lɛp ji̱n kä Western world lɛp jɛ ni kä cɛ rɛ kɛ mi nɛn ɛ kä Juba mɔ. Ɛn case mi ca ku lɛp kɛ jɛ. Jɛ case mi jɛn kuɛ naŋ na ɣöör kɛ rɔ̱n te panyɛ kɛ case thilɛ evidence. Kɛ case mi ca no̱o̱ŋ mɛ nɛ case mɛ political way mi lɛl jɛ kɛ politics mi thilɛ evidence. Tiɛ case gat ma ca thok mat jɛ kɛ White Army, gat ma ca rɛ nuɔr ma wä nuɔr yes, ma wä diet nuɔr yes. Derɛ käm derɛ yɛn a puc kɛ wä diet nuɔr. Kä derɛ käm derɛ yɛn kɛ wä nuɔr, lakin cia kɛ lɛ yɛn ni kɔn kɛ wä nɛ kɛ nɛ kɛ di ai wä. Derɛ kɛ yɛn kɛ nuɔr korun. Tɛ thin a wal kɛ kor amɛ ɛmɛ cia bä kam nɛ kɛ 2013. So te nɛ kɛ ti ŋuan ti nɛ nɛ kɛ lat, but it's not right time. Ti nɛ bi la pɛl ko ji̱ mi bi la di nyuku raar kɔn lo̱ŋ mɔ. Bi gua̱n car bɛ rɔ moc thin bɛ kɛ twist, bɛ kɛ wä ŋa̱r ŋa̱r, bɛ kɛ wä yɛt, bɛ kɛ wä yi̱i̱n, bɛ kɛ lɛl, bɛ kɛ moc kɛ ruacdɛ bar bar, bɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r, bɛ kɛ wä moc kɛ ciök. Kɛ wä go̱r wä bi duundu bɛ ca bi liŋ ŋa̱r. So but mɛ ji̱ ram mɛ pɛl mɛ ŋäc jɛ ram mɛ one day yɛn jɛ bia luk la lion jɛ wä wur ti kɔn ku ba la yum tar fi jɛ wur ŋäc mi tɛn. So ba la jɛ gar gar wu ka ku tɛn wä bɛ jɛ jiec na jɛ wur ŋäc jɛ tɛn ɛ kɔn. Cäŋ na ni cia wä nyuur jɛ bi na wä jɛ gar mi tɛn ɛ kɔn wä kɛɛrɛ wä diɛ ŋuan. Jɛn kora mɛmɛ thilɛ rɛy kora kɔnɛ gar ja̱a̱n thilɛ rɛy ku min thil kɛ jɛ rɛy ko cɛrɛ kor cɛrɛ kɛ wur mɛ nyiŋ kɛ ciɛ kɛ wa̱a̱. Kä Africa mi dan mi cieŋ ji̱ ruacɛ kɛ buɔ̱n ayɔ ciɛ ma naŋ ni baŋ. Ayɔ ciɛ ma naŋ ni baŋ. Ba jiɛ wä ruac kɛ jɛ mɔ mi ciɛ do̱th gat kä tɛɛdɛ diɛ. So nɔnɔ ko̱r war, ko̱r war thil a mi dee mɛ rɛ. Mi dee ca la go̱r kɛ ba rɛy kɛ wala jiɔk ni jɛ wa ŋu ma päl ciek nɔnɛ bi rɔ nɔn jiɛ ni gar gar ciek ŋu gar wa gar kua ko̱r päl nɔnɛ. Ma ŋu jiɛ jiɛ ma ŋu ɛ thuk bi la raar ma ŋu ɛ jiɔ. Ma ku ma na nin ma ku jɛ päl bi la ti run. Ɔ ku dee kɛ ciek ŋu riɛŋ liŋ. Ɛ jɛ ci ko̱r nɔ bi ko̱r thuɔk ko̱r war, ko̱r war. Ca gua̱th la ca ji̱ kɛ la rɛy kɛ. So ŋäc kɛn ji̱ kɛ da̱r ɔ ko̱r war, what is going on exactly. Biɛ ŋa̱c kɛ da̱r ɔ. So kä kɔ kɔn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ bɛ cɛrɛ ko̱r war ci nɛ go̱r kɛ rɛy. Na kɛ ba na rɛy ba bi lɛ nɛmɛ kac kɛ jɛ kɛ. Ko̱r yɛ ga̱a̱c wä yes ba kɛ rɛy bi alɛ peace. Ŋän dɔ̱rɛ pany dee jɔ yɛn wärä example. Dee ŋä bɛ mɛt dee pany ɛ kumɛ kiɛ dee tɔ̱a̱ŋ ɛ ji̱n ɛ ji̱ ran wa mi berɛ banɛ bɛ ruac banɛ berɛ banɛ bɛ nyuur kä Jubɛ kɛ banɛ wä nyuur dee wä. Ɛ yaŋ ku pɛl dee wä. Ɛn dee wä. Dee kaŋ ma kanɛ cɔl kaŋ ma kanɛ ji̱n berɛ kɛ wä kä bi Eastern ji̱ käny kɛɛliw ji̱n berɛ. Ɛ berɛ bɛ ruacnɛ berɛ kä Makal dee wä Makal kaŋ ma kanɛ. Derɛ wä. Dee cuɔl gat mɛ thiee cuɔl bɛrɛ banɛ bɛ wä ma cuɔl nɛl banɛ bɛ wä bɛrɛ banɛ bɛ rom kä tuŋɛ. Derɛ wä cuɔl. Dee gar di kɔn tekɛ Bentiu. Ko ŋa cu yala ni ko gar Bentiu tekɛ kɛ dangerous but la ka bɛ cu tiel. Briefly la ni gar Bentiu ko cu tiel. Dee gar ti cɛr kɛ mɛ kɛ expose mi ca kɛ expose. Ko kɛn cikɛ musalai na gɔaa lɔŋ lakin gɔw kɛ tɛ gua̱th nɛ kiɛn. So dee gar Bentiu dee kɛ bi jiɛn dee pany nɛ yɛn nɛ dee pany yɛn nɛ a waya mi di kɔn dial dee Bentiu kuar Bentiu di kɔn kuar a waya mi kuar a mi kɛ kuar thuk ni duel. Dee kɛ bi jiɛn dee pany yɛn thuk di lɔŋ ci nyɔk jɛ ŋu ba ruac kɛ jɛ derɛ nɔ. Kɛ cɔal jɛ kuar waya kuaya yɛn ram mi ci wur mi di̱t mi ci mɔ ran waya mi cuɔ yɛn kɛ ɣöö nuɔɔr. Ji̱ ram mi kuar waya ran waya mi kulɛ wä di kulɛ di nyi ŋu. Mɛ ca ku yiɛn ɛ gua̱ndi̱t ca gua̱ndi̱t ca kɛ yian kɛ ŋuɔ̱t nɛnɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ji̱ ram a kulɛ ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä mi kur wayam di wä di wä ni ji̱ ŋu di wä di bul kɛ ji̱. Di wä ki̱n yɛn ni kɛ di tɔ̱ ni kɛ hotel. Ɛ kac. Ji̱n mi ŋäc rɔ ji̱n ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gɔaa mi ci mac jɛ duɔ̱c ɛ ko̱r ɛ mi. Please cu rɔ du jakɔ ba i̱ mislead ba i̱ jiö tɛn kɛ mal banɛ wä ruac ɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ nɔŋ nɛy ni ruac kɛ yɛ kɛ ŋu nɔ. Ɛ ruacdan. Ɛ tɛnɛ thal ga kamädan. Nuŋ ya bä bia ruac cɛm kɛl a dui̱n ɛ ba go̱r banɛ ruac ɛ. Tɛ duɔ̱p dɛ nia thi̱n ŋɛn ni duɔ̱p bi ruac kɛ na. Cia nɛ bi jiö yɛn nɛ nɛ biakɛ no ŋɛn ni duɔ̱p bi ruac na thi̱n nɛ kɛ our own tactic. Ca nɛ jiö kɛ tiɛk yɛn nɛ wala ji̱n bi kɛn go̱r nɛ nɛ ca ŋä choice no. Ca ŋä mo choice ji̱n bɛ lɛl mɛ nɛ no. Ca ŋä nyuur gua̱a̱ nan bä nyuur thi̱n kɛ gua̱a̱ bä tɔ̱ɔ̱c thi̱n ŋa̱c gua̱a̱ bä tɔ̱ɔ̱c thi̱n ŋa̱c gua̱a̱ bä nyuur thi̱n ŋa̱c gua̱a̱ bä mi̱th thi̱n. So ca ŋä käm choice ji̱n käni mɛ nɛ ɛn nɛ käni jɛ no. Kä ca moc kɛ yio̱w käni yio̱w ti käni yio̱w ti bi nyi kunaŋ no. Ci ŋä nɛ wä kɔrɔ moc ŋän kärɔadä bä dhɔrä ɛŋu waŋ ca moc tiɛɛdɛ bä dhɔrä. Ma kuakɛ ni jɛ ɣöö yɛ ma bi nɛ kua kä ma kuakɛ ni kɛ ma kɔɔny jɛ ɛn ɛn a duut kɔɔny jɛ kɛ liɛr ni kɛ kɛnɛ lo̱c gar kuɔth. Tëë ca bi kɔk ni cieŋ kɛ mɛrkɛ mi kɔak kɛn ja̱a̱th ni ti kɔn kɛ wun ni gal ɛ bi rɔɔd moc kɛ safina du mi bi kɔa kɛ bot du mi wi̱i̱ kɔa ma bi rɔ moc kɛ bot mi kɔa mi ma dhɔra ɛ duŋa ɛ duun ɛ lo̱l ɛ duun ɛ kiir ɛ duun ɛ ɣöö yɛn nan ɛ duŋa ma duun ɛn kɔn diaal. So thil ram kɛl mi dee guɛcɛ mi cam nyɛ mi dee ji̱ wul ji̱ ji̱n ɛ ji̱ la mɔ yɛn moc ŋä ji̱n ŋa. Bi ŋä bɛ moc kɛ ɣöö yɛn ɛ ji̱n ŋa. Bɛ bi ŋä bɛ moc kɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ mɔ ji̱n ŋa. So I will take what I want. South Sudan nan mi go̱o̱rä bä naŋ bɛ naŋ thil ram bi ŋä jiɔ dɛŋ cuɔp mɛ naŋ. Kum jiɔ cuɔp mɛ naŋ bä mac dä kän ma ban wä guɛth wanɛ thi̱n. Ma lia̱a̱ kɛl ya i̱ jiɔ ŋän dee believe thi̱n a kɔ baŋä ji̱n na baŋä ji̱n na ba na ji̱n na ma lia̱a̱ kɛl. Lia̱a̱ kɛl bä nɔnɛ ɣöö nɛ dee li̱wä hɛɛ kɛ dual no. Bi ciɛ go̱o̱rä ba rä na ba rä na ciɛ go̱o̱rä ba nyuur ram nyuur ciɛ bi ram nyuur ciɛ na bä kɔn. Mi wɛɛ jɛ wä go̱o̱rä kumɛ ɛn wä nɛ nɛ go̱o̱rä wä lɛ rɛ mi gɔaa kä South Sudan. A jɛ wuc dee dɛ mi nan kɛɛliw rɛy nuɔrä ca dee dɛ ca yɛ go̱o̱r jɛ jäŋ mi nan ca yɛ go̱o̱r kɛɛliw whether nuɔr wä mɛ jaŋ whether jaŋ ca yɛ go̱o̱r. Ɛn ɛmɛ bä kä kumɛ ca yɛ go̱o̱r. A jɛ wä jɛ naŋ nɛɛkɛ. Mi te kumɛ a kulɛ ca kuën ca kumɛ kɔc nɛ ŋa̱c kumɛ mɛ kumɛ na diaal. Ɛn bä kɔ ruac kɛ jɛ kumɛ ni na diaal lakin kumɛ mɛ kumɛ jäŋ mi jiök na ci duel yɔw duel kɛ thok jaanä. Ba thilɛ kɛ video na kiɛn. Mëë wä kɛ luth kä derɛ, mëë wä kɛ luth kä derɛ kä Pangak, ba thilɛ kɛ video na kiɛn. Mëë wä kɛ luth kä Nasir, thilɛ kɛ video na kiɛn. Mëë wä kɛ luth kä Rɛlɔk, ba thilɛ kɛ video na kiɛn. Ruac kɛ thok jaanä, pal kɛ thok jaanä, luth kɛ thok jaanä. And that's my problem. No. Ŋäc ni bi lar kɛ kɛn. So ca ni dee bi jiök ɛ wur mi cɛ kɛ ji̱n nɛ ji̱n wala i̱ bɛ lɛl mɛn ɛ nɔ. Ŋän dee ŋa bɛ very straight man. Ci ŋän ɛ wur na la jakɛ ni wun nɛ gal ba cakɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ tier nɛ nɔ. Na ŋä duɔ̱ɔ̱r min go̱o̱r. Ca cɛ duɔ̱ɔ̱r tier nɛ kɛn mɛ nɔ. Na ŋä duɔ̱ɔ̱r min go̱o̱r. Min go̱o̱r bɛ naŋ la nɛ. So dee jiök ni yɛ thank you so much. Kɛ ŋä raar ɛ wun nɛ ba bi ko̱raŋ ti yar ci pɛn. Kɛ ba ko̱raŋ ni dämaar mɛ tɔt mi ci wen nɛ ca lar ɛ kɛ tɔŋ nɛ gar ba kɛ kum kɛ ca kɛ kum. Ŋäc nɛ yɛ gar ca kum. Cɛ la ni wä gar ɛ cɛ la ni kɛ ci ŋuan dɔŋ ni ŋuan ŋa̱c kɛ. Kɛ ca video ni kɛ follow. Kɛ dɔŋ ci lɛ bi jiɛn a video kɛn mɛ cɛ lar gar ba kɛ kum. Gar ca kɛ kum. Lakin wä ba bɛ lar. Cɛ rɛ kɛ jɛn wä kum yɛn ca rial kɛ wä kum ca lɛl mɛ ni wa ba kɛ kum tin ca rial kɛ mɛ yɛn ba yɛn kɛ. All those things ca kɛ rial kɛ kɛ. Bɛ wä da̱a̱n kɛ. Bɛ wä da̱a̱n kɛ ca kɛ rial kɛ tɛ kua muɔc ni ta̱a̱ ni cieŋ ɛ kap kɛ gar ca rial kɛ ba kumä di ga. Gar a bɛ kuel bɛ jɛn ci rial kɛ. So jam buɔr nas jɛ kuala kɛ cie dan Riek Machar cɛ ci nɛ gor cie da ba yɛ kor diɛl dɔŋ cia jɛ ma karɛ ni jɛ bɛ nyɔ gor cie. Dɔ rai mi da Riek Machar ci nɛ gor nɛ rar. Dara kɛn jaŋ nyuɔr Riek Machar ci nɛ gor mi nɛ rar to ca lɛ lɛ kɛn already ɛ ro. Lakin yɛn tha nas ti kɔn ŋu lɔ jun kɛ gar ba kɛ kum gar ba kum gar ca kum. Dual lɛ kɛn kɛ wä kum dual lɛ kɛ la di ba la nɛ jɛ. Te kɛ gor du noŋ ba noŋ nɛ message ba noŋ nɛ jɛ nuɔrɛ. Noŋ ba noŋ nɛ message mi ba ku noŋ nuɔrɛ garɛ. Kɛ ti ni ci nɛ kɛ kum nɛ mi ca kɛ jɛ gal tha nɛ jɛ ni gɛ kɛ gal tha ŋa diɛ ni kuɔm kɛ kɛ ca rial kɛ ba kum kɛ ya bɛ kɛ ti ŋa lɛ lɛ kɛ. But wä ba kɛ kum ba kɛ kum kɛ ca kɛ kum already. So mi jiɔ ni yɛ duɔl ca rial kɛ. But liɛm nɛ wun nɛ ba lar kɛn diɛ lukɛ mi ba lar jɛ lukɛ. Kɔn jɛ duɔl nɛ lukɛ cu bun nɛ gar ka kum duɔl nɛ lukɛ ba bi la nɛ jɛ kɛn. Dual kɛ kɛ wä lukɛ ba bi la nɛ ba bi la ni kɛn lukɛ ba bi la nɛ duɔr kɛn. Jɛ luth kɛn ɛ ja. Luth kɛn nɛ lukɛ ba bi la duɔr kɛn. Ca luth nɛ hukum kɛn kɛ jɛ hukum ba ca gor nɔ. Ca la nɛ hukum already. Ba la nɛ ba bi announce jɛ ni gäi kɛ. Ɛ kua nɔ nɛ garɛ ci ɛ ko Nasir, thilɛ ko Nasir mi te garɛ kɛ involve. Thil kua nɔ nɛ kor te kä ɛ lɔkɛ thil gar ti thil kor ɛ lɔkɛ. Kua nɔ ni kɛ nɔ. Kor wa ya mi te gar ti kɛ te thil. So mi yan kɛ gar yan kɛ before kor ko bɛ yan kɛ ma kor ɛ dɔar bä. Mi yan kɛ na dee thil fɛ ko yɛn. Kɛ kor ɛ nyi kɛ na mi dala nyi na jɛ lam. Dee wu bun thil fɛ jɛ kɔn ɛ dɔar dar jɛ mac kɔn duay na jɛ na kɔn ɛ dɔar bä. Cɛ jɛ lam ni kɔn na dee wä bä kum jɛ lam ni bä lar kɛ mi ram mi ci ran na dɔɔr kɛ kor. Ɛ ba kum dee kum bä kum bä nyi SPLA kɛ diaal. Ɛ nɛ kɔn di Juba dee kum jɛ ko cia ca na na kɛn ci kɛ yieth kɛ jɛ lam. Kä dee jɛ lam go̱r jɛ lam ci jɛ lam ci yieth na bä dee jɛ lam kum bä. So kor mɔ mi cia nyin ran ca la wa go̱r ni wun ɛ ba kum ni ci kɛ wun nyan ni mi ci ran mi ci ran la kuɔm kɛ ni wun ɛ kor tuɔɔc jɛ di. Ma kor mɔ ma kor mɔ kor nɛ ni ŋuan ca la wa go̱r ram kɛ la ram ni wun kor tuɔɔc jɛ di. Ba rɛy ni kɛ na ba kala kɔn la ni mal kam ni kɔn ku kor ca nɛ bi. Jɛ la go̱r kɛ nɔ kɛra ba kam ni kor cuɔ. Lakin ala kɛ ba na wä kum jɛ ni bi kor kam cuɔ kac kɛn. Cɛ cuɔŋ kor ɛ pany kor wa ya mi cuɔŋ ni mi ya ca riɛk yɛn. Ca kɛ yɛn ni ga dial ga da bärɔw ya kɛ yɛn ni dial ma ni di kɔn ti lua ma duba ti kɔn ti lua ti kɛ ti lua mi ca kam la cɛ cuɔŋ kor. Dee ni ku ti cɛ cuɔŋ kor mi ca wä kɛmɛ rɛ mi ca rɛ ca yɛn cɛ cuɔŋ kor. Riek Machar tɛkɛ jiɛl mɔn mɔn yiër ɛ pany cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r. Ko̱r ala ti rɔɔdu mä ji̱ ram ɛn jɛ ram in an lɛl mɛ ca kɛn ɛn jɛn gua̱n ko̱r. Ciɛ wä käm ciɛ yɛn cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r. That's your question kɛ thi̱n ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r ni mëë ciɛ ku yɛn ɛ naath cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r. Ko ji̱n a kɛn sabab ko duɔ̱ɔ̱r mɛ sabab ka wec kɛn ɛ jɛ sabab bi sabab ko thuɔ̱k. Ɛ ko̱r ma ni ko̱r Riek Machar ɛ kitɛɛr Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r. Ca ku yiɛn Riek Machar ca wä nyɛn problem ma ca yiɛn te pany mɔni wä wa kum. Cɛ bi cuɔ̱ŋ ko̱r kä South Sudan. Cäŋ ciɛ käp Riek Machar yɛ kuth ni luaac ciɛ na ba Riek Machar diɛn bi Riek Machar diɛn jɔɔc. Bi lɛ ŋuan ɛ Riek Machar ɛmɛ bia ti bia go̱r wiaa wä ni jɛ Riek Machar te dur go̱r bia go̱r wiaa wä ni wiaa yiɛn jɛ kä mi wiaa na kä mi wiaa yiɛn ni jɛ bia go̱r ɛ kam jɛ raan ɛ cäŋ däär. Lat i̱ nyi thok cäŋ ɛ bia ku ŋa̱c cɛ bia ŋa̱c ruɔ̱n cɛ kui̱ wa bi Riek Machar mi leny jɛ bɛ jɔɔc mɛ ni yɛn bia go̱r wiaa ni la Riek Machar bɛ nhiam. Bia go̱r bia go̱r kui̱ jɛ la luee kɔ bi na biɛt mi jɛ ŋuɔ̱r luee bi na biɛt ku ɛ diet. Lakin mi wiaa ku wi̱i̱ nhiamda cɛ ku thiec nhiamda ku thiec diet cɛ ku la dɔ kɔn kɛ yɛ a gat gat kɔ itɛ nɛn. Wun ɛ kat kɔ itɛ nɛn ma kui̱ lueth ma kui̱ lueth kir kɔ itɛ kɔn nɛn. Tɛ pany kɛ wä gaŋ kɛn ɛ yɛ wun ɛ gat nɛ di̱t gat ram mi di̱t ku kɔn wä luɔth kɛ ram mi di̱t. Ni na nɛn wä kɛ Riek Machar kɛ luɔth kɛ ram mi di̱t. Cɛ kɛ tha̱a̱ŋ na mi la ruac kɛ nɛn jiäk ruac kɛ nɛn jiäk. Ɛ te ram kɛ a pi̱n ni pat luɔth kɛ ram mi di̱t cɛ wa ram mi di̱t mi jɛ duɔl la. Ba liɛŋ jɛ ma mi jɛ ba jiön ɛ gua̱n di̱t ni cɛ nyɛn gua̱dɛ. That's it. But Wee yɛn i̱ wun nɛ dɔ̱ŋ mɛ la gui̱n na nɛ mɔ dee dɔ̱ŋ wun nɛ ŋa̱rä cakɛ lo̱k kakɛ lo̱k thil ram dee diɛtdɛ lo̱k. Thil ram dee lo̱k dee diɛtdɛ. Thil ram dee diɛtdɛ rɛ lo̱k. Diɛt tin cia gua̱c yɛn a jɛ ɛ te mɔ ci guic mɔ ci mɔ gua̱rɛ ciɛ na lo̱k ɛ diɛt. Tɛkɛ ti ŋäc ɛ ti ci ŋäc. So yɛn dee kuën yɛn wee an mɔ yɛn ɛ yɛn na ma kuec luɛth mɛ tiɛɛr ɛ rɔɔdun. Ci lɛr yɛn kɛ ti. Ɛ wunä. Bikɛ leth yɛn ɛ cuɛ jiök. Bikɛ leth yɛn ɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Tiɛɛr ɛ rɔɔdun. Ti ni bikɛ leth yɛn ɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Tiɛɛr ɛ rɔɔdun. Ɛ jɛn cɛ nyɔk ɛ jiök cɛ rar wä run. Kɛ ku wä run kɛ ja cɛ mi rar wä run. Cɛ na jiök nɛ nɛ kɔn. Ca lar ɛ nuɔrɛ mi dan nɛ nɛ garɛ yɛn ja̱a̱ŋ ca wä nopɛ ja̱a̱ŋ, ɛn jiɔ ja̱a̱ŋ kɔn ca nɛ ril kä ŋa̱a̱ny. Ɛ lɛ a kɔlɛ tiɛ nyal. Kɔn ca nɛ ril kä ŋa̱a̱ny, lɛ a kɔlɛ tiɛ nyal. Lɛ a lɛ wä nyal, lɛ a nyal lɛ wä cam, kɔl yal nyal, lɛ a jɛ lɛ wä cam, lɛ a kɔlɛ wä kä, lɛ a lɛ jiɛn kä ŋa̱a̱ny kɔ, kɔn nuɔrɛ ca ŋa̱a̱ny kɔ pa cam. Kɔ ŋa̱a̱ny ca kɔ pa ka yɛ kɛ nuɔrɛ. Kɔ kɔn